Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya baf báin ókkol, maa boin ókkol, Allah ye bekkúnore hefazot gorouk. Aijja 23 tarík zargói, 24 tarík góli giyé, 6 macór 2024. Báin ókkol, nojuwan ókkol, ó nojuwan báin ókkol, ARSA hoó de íba Arkanor zobinottú kiyólla uiththé de? Tuáñra yián zodi aijjó foijjonto zodi báfiyaré konfarm gorí no faro de óile, munafekor moot baade ar kessú nái. Munafekor moot baade tuáñralla ar kessú nái. Yián garanti. Koum ibáre, Rohingya koum ibáre buzdil banai félaiyé, dhorfuk banai félaiyé. Mane, tóile Allar hókum nobir torika ham ziyán asé, yiántu háthai félaiyé. Hone háthaiye de, tuáñra hoi no faro, hoi faro de no. Zibá Bangla ARSU cóntaras asé, ibáye, ibá zeéñtte Bangladecór zominor mazé moidan kúille, héeñtte Rohingya hótom karwai cúru óiye. Tóile Rohingya iín eéngorí mori zaibói de né? Dec sára, furulla boni, nilam boni, maincór dece dece gulam boni boni táibo de né? Te añárattú ekkán rait asé de né, duniyar insanottú hók asé, rait asé, añárattú endilla ekkán rait asé de, añára rait ola manúic no ni? Añára hók ola manúic no ni? Añárar hók to yián hári loiyé. Te añárar hók yián wafes loibálla, tóile añárar koum iínoré uggúa bála koum banai, nekkar manúic banai, uggúa mumin cóngiyo banaiyére, añárar hókkan loiyé ná héen hoiyére ARSA ibá Arkanor zobinottú uiththé de. Óine náki no? Te yá 2017 mazé ze hamman óiye, ham yián baade, ibá ónor baade, yá ho bosór óiye? Yá ho bosór óiye? Te saitá buli, bekkíline saitá buli, ARSAr uzu nozor diyaré saitá buli, aijja ho bosór, 6 bosór, 7 bosór no, 2017 lóti. 17 lóti hísab goró, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 8 bosór soler yá. 8 bosóror mazé, 1 bosóror mazé zodi 1000 1000 fuain banai tákto, 8 bosóror mazé 8000 fuain bonito. To banai failla né? Gorí failla né? Hókolla muúmikká hañi maijjó né? Mog bagi zibá asé, ibáye añáráre zulúm gorédde hoóñttu lóti. Aijja noiya gorí gorér néki? Noiya gorí gorédde noó to. Arkanor zobinor mazé militari zulúm goijjé hoódde, militari hín bekkíl Mogor fuain. Hín bekkíl Mogor fuain de híanor sóbut Andangor mazé maijjé de há faiyé dóro na. Andangor mazé 10 zon maincóre maijjé de, yáha Reuters News ottí foto só tulí diyé de no na. Mogó asé, ene dheres sáraiyó asé, dheres olaiyó asé. To dheres ola ziín asé híin ó Mogor fuain, lekin militari dheres findí de, híin militari mazé join óire ham goijjé de. Étalla hoóidde Arkanor zobinor mazé zulúm goijjé de híba óilde Mog bagi. E Mog bagi ibáye, ibá de forulla, ibá to honó Arkanor zobinor bácinda noó. Iín to Sri Lankar, Bandorbonor, Boricalor, Nepalor, héndilla héndilla bóta bása Buddhist ókkol. Hítarattú eçé saça nái de neçibálla. E Arkanor zobinor mazé góli Mog loiyóre miliyé eçé kessú accíl Mog, cétor mazé 2 percent, 3 percent Mog accíl. Iín loiyóre miliyóre fura Arkanoré dohól goríbolla, Rohingya koum ibáre duniyattú furai felaibólla ham cúru goijjé de hoóñttu lóti híin onorá no dehón néki? Dehó to. Toi Añárar koum hítarar fúañti ki miliyaré ham gorédde, añárar koume tabbigiri gorédde, añárar koume jihad besedde, añárar koume inkelab besedde, añárar koume Allar dinoré besedde, añárar koume dase Islamoré besedde, iín hoóñtoloti beser tuáñra nodohón néki? Iín besedde hétolla bordac gorí nofarí. Koum ibáre nilam banai félaiyé dé yíanoré bordac gorí nofarí. Koum ibáre dase gulam banai félaiyé dé yíanoré bordac gorí nofarí. ARSA lekin uiththé tuáñrare daháiye. Hók engori lode yá. Luwáre luwá loi baijjaiyaré ki gorá foré? Dó bana foré. Toi yá yó zalem zibá asé, híbare maribálla suru saman bekkílin toiyar gorá foribó nizor gá nizottí. Mane, imandar boni, suru saman loi, Allalla, dinolla, mosjid madrasalla, maa boinaindolla, kára ói zagói foribó. Kára iín óiballa, kára iín goráiballa, kára iín, endilla fuain, nojuwan fuain tíaiyar dase Arkanor zobinor maa boinaindore self defense goríballa, zar zar fara mazé tará tará miliyaré, fura faijjatiya mili, bekkíline maa boinaindore self defense goró, Mog bagi loi mukabela goró, Arkanor zobinottú bouta basa iínoré dafo, mosjid madrasa baso, Allar dinoré hefazot goró, mosjid madrasa noya gorí bañdó, añárar maa boinaindore begór goijjé dé, iín gór ókkol banai, bekkín tuáñra uggúa. Héen horé daháiye dé no na. Toi dahái baade tuáñra yá 8 bosóror mazé 8000 fuain banai faijjó né? Faijjó né? Toi no faro. Tui Arkanor zobinor mazé hodún asé manúic? 6 lak, 6.5 lak manúic asé, héen horé né? 6.5 lak manúicottú 20,000 fuain uiththé né? 10,000 fuain uiththé né? Ekkán ekkán farar mazé 3000, 4000, 10,000, 12,000 endilla endilla manúic ókkol táke. Te hín 300, 200, 300, 300 fuain tuli faijjó né? Te keéngori hók loiba tuáñra? Tuáñra hók faiba né? Hétolla tuáñra bemot moriba, munafekor mot moriba de. Allaye añárar koumore Arkanor zobinor mazé jihad foroz gorí diye, jihad goró, nogoille munafekor mot moribi de. Yián elan gorí diye de no ni? Allaye ebbe tuáñrar firista lama diye, malaika lama diye, aró hoó báibo ni? Yián nobi ókkolor dór niki? Eé? Yián Allaye bekkín Kuranor mazé zikir goijjé de no na? Rosul sallallahu alaihi wasallame bekkín hoói diyé de no na? Ín noká manor? Ín noká manor? Bangladecor mazé muhajir óiye de híine Bangladecor mazé bana sirif lacón surai surai, lacón surai surai, lacón hái háiyore bana sirif thattir mazé zai zaiyore bina sore dile óibo niki? Koum ibá buzdil boni giyé goi, koum ibá jahil boni giyé goi, koum ibá dhoraiya dhorfuk boni giyé goi, Mog bagir dalal boni giyé goi, bekkílin dase khilaful Islam boni giyé goi. Ínoré uzu goríballa, ínor dilor mazé Allaye rahámot diballa, ó báiyain ókkol, nojuwan ókkol, maa baf ókkol, añárattú ham yián badaye añára Allaré razi gorí fariyum de ham ar nái, yián asé diya. Tuáñra hátkana golot goillé yó sóiyi ói zogói, toba goró, Allar hañsé ruju ó. Allattú guná maf só, goijjó de hínor guná maf só, ehón zan ziyán asé, yián Allar dinolla kurban ói zogói. Hén hoiyaré dahái de no na, hén hoiyaré dahái de no na tuáñrare. Te tuáñra hítarar loiyóre join ói faijjó né? Hítarar loiyóre uggúa ói faijjó né? Te tuáñra keéngori hók faiba? Tuáñra keéngori dec faiba? Tuáñra keéngori dec faiba? Te añcor anda kurar un foror faile natún tún yián ó hoói faro. Ene añcor anda kurar un foror faile natún tún. Te yián mani buzó to, Mog hoó de hín musolman no, Mog hoó de hín musolmanor ducmon. Te tuáñra musolmanor ducmon loiyóre tuáñra milódde, hítara de añáráre añcor anda kurar un foror faile natún tún ene añáráre zetún fán ítara use gorí faribó, zetún fán use goríbolla tarattú monca tákibo, etún fán use goríbo de, yá bade berais gorí dibo, mari felaibó, duniyattú furai felaibó. Mane, yiánor nam óilde añcor anda kurar un foror faile natún tún. Te tuáñra musolman óiyore musolmanor ham no gorí, tuáñra kafer loi kiyá milor, Buddhist loi kiyá milor? Buddhist loi milile hók faiba de? Buddhist loi milile mosjid madrasa basai fariba de? Buddhist loi milile de asé tuáñra mosjid bañdí fariba, madrasa bañdí fariba, Islami torika mozin fuzzi endore tuáñra Kuran kitab forai fariba, Buddhist loi milile? Buddhiste ki gorédde? Buddhistor dórmor mazé ki asé? Hítara, hítara kin, hítara goríbo de. Te tuáñra añára zodi ítarar loi milidde óile, añára musolmanor dinottú nile, bóta basa ma farai de héen nor. Te ere hók faiyum né? Añára maa boin basai fariyum né? Añára Allalla ham gorí de yián sóbut óibo né? Allah razi óibo né añárar loi? Yián buzonot kiyá no aiyé tuáñrattú? E buzonot no aiyé de hétolla, e Arkanor zomin manúic asé de hín bemot bade ar honó rasta nái. Yíanolla Kuran mazé bekkún zikir goijjé, tuáñra zaiyóre sógoi. Molla Alom ókkolottu fusár logói. Ze koumor uore Islamore attack goijjé, ze koumor uore oinno koume bouta basa ókkole, kafer ókkole musolmanor dinore attack goijjé de óile koum íbar uore jihad foroz. Mane koum íbar uore jihad foroz. Toi tuáñra jihad yián no goillé Allaye keén hoiyé de? Molla Alom ókkole hoódde no fúnor, Allaye keén hoiyé? Ó koum ókkol, tuáñrar uore jihad foroz óibo de endilla halotor mazé ya. Tuáñrare zodi tuáñrar mosjid madrasa zala félai de óile, Kuran kitab furai diye de óile, mosjid báñgi félai de óile, maa boináindore rape goijjé de óile, mosjidor mazé guli muti diye de óile, tuáñrar maa boináindore zodi zulum zana goijjé de óile, tuáñrar bura bura baf ókkolore guli mari mari félai de óile, rape zana goijjé de óile, tuáñrattú jihad foroz ói giyé goi, tuáñra jihad goró, Allar dinore basó. Zodi tuáñra yián no goró de óile, tuáñrare bemot maribó hoiyé de, Allar laánot dibo hoiyé de. Ene koum íbare Allaye ki hoiyé de? Koum íbare Allaye hedayet no de hoiyé de. Koum íbare Allaye ki hoiyé de? Abbar hoiyé de, koum íbare Allaye hedayet no de, Allaye azab de de, Allar azabor intizar goró hoiyé de Allaye. Tuáñra, añí tuáñrare azab diyum de íbar intizar goró. Mog loi milile Allar azabor intizar goró. Islam loi ham no goró de óile Allar azabor intizar goró. Allar laánotor intizar goró hoiyé de Allaye. Óine naki no? Toi yá, bekkín gorí dahón né? Bekkín gorí gorí dahón né? Keéngori hók faiba? Keéngori Arkan faiba? Keéngori Arkanor right faiba? Keéngori tuáñra Allar dinore basaiba? Moot baade, munafekor moot baade ar honó rasta asé né? Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.